Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Petrocaribe regeling, dati na wan regeling fu Venezuela pe olitoli e sete, a de wan sowtu ruilhandel. Dan den leiders fu CARICOM di ben de a ini gaan kuutu na Saanan ya, dan den tyari kon a fesi taki a pisitoli de na wan pisitoli di den wani bigin fu luku baka. A Petrocaribe regeling ya den wani bigin anga en baka a ini CARICOM. Na so den tyari kon a fesi, den taki den o taki anga a regering fu Ameekan Kondee di poti wan sowtu sanctie, dati wani taki den poti wan sowtu eenzijdige embargo gi Venezuela, dan den o taki anga Ameekan Kondee fu a pisitoli de. Na so Granlanti e piki. Nanga a somen gas di fende a ini Saanan, dan Saanan kan du tyaipi sani a ini a Caribisch gebied, na so Granlanti e piki kon de. A Energieautoriteit Suriname na a wooko ana fu Granlanti di o hali a pisi wooko ya so. A ini wan kuutu nanga wan gaan bigi Caribisch orga, dan den sidon taki aba a pisitoli ya so, pe den tyari kon a fesi san na a pakisei di den abi fu wooko makandii nanga taa kondee nanga taa orga a ini a Caribisch gebied, na so Granlanti e piki kon de. A minister fu Economische Zaken, Misi Reshma Kuldipsingh, dan a sidon taki nanga a ambassadeur fu Singapore. Den taki aba wooko makandii fu Saanan nanga Singapore. A ambassadeur tyari kon a fesi taki a ini en kondee Singapore, dan Saananman nái pina anda di e du investering, di e opo bedrijf, na so meke a tyari kon a fesi taki a wooko makandii fu Saanan nanga en kondee mu kon moo bun na a pisi de. Èn a wani seeka sani fu seti a pisitoli de, na so Granlanti e piki kon de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.